nurondera ko bakubaha aha mw'isi uzurondera amafaranga, kuko aha mw'isi umukene ntawe umukenera kandi atajana nta jambo. Ariko uzurondera umukunzi ntuzurondera umutunzi, kuko aha mw'isi kuba mu mahera ntibisiguye kubaho mu mahoro. Juifu kubaho tutitaye ku majambo y'abantu, gukunda abadukunda, kwandikira abatwandikira, kwitaho abatwitaho. Gusenga Imana atari ugusega abantu ni imwe mu ngingo twafashe mu buzima bwacu kandi birushirije kuduha amahoro. Juifu mwaradutaye Imana iradutora, muratwanga Imana iradukunda, muratwandagaza Imana iratwandura, muratwambika ibara Imana itwambika imbaraga, muradutega Imana irategura, niyo mpamvu ataho muzodukura, kuko Imana yacu yabanye natwe. Juifu umutima mwiza tubereka niwo utuma babona yuko tutagira ubwenge. Ibikorwa vyiza tubakorera nivyo bituma babona yuko tudafise ico dukora. Uko tubitaho nuko tubandikira nivyo bituma badufata uko bashatse, kuko batubonera umwanya wose bashakiye. Ariko ukuri ni bazobona agaciro kacu umunsi tutazoba tugihari, umunsi n'abazoba batwandikira tukabereka yuko ata mwanya tubafitiye. Juifu numbesha rimwe bigakunda, aha amakosa azoba atari ayiwanje, ariko numbesha ubugira kabiri nanje nzoba nabigizemo uruhara. Bivuze ngo kubabarira si ukwibagira. Nshobora kukubabarira ariko nkamenya ingene tubana. Juifu ntihazagira umuntu n'umwe ugutera ubwoba akubwire ngo ninguheba urapfa. Mubwire ngo naha ngeze ni Imana yabigizemo uruhara, si kubw'umwana w'umuntu. Ntabwo tubayeho kubera abantu bose badukunze, oya oya, tubayeho kubera yuko Imana yavyemeye. Juifu andikira abakwandikira, witeho abakwitaho, uvugisha abakuvugisha, ushaka abagushaka, hanyuma wibagira abakwibagiye, hama ibisigaye yamusinzire zobaho wishimye. jewe ndi muri babandi unyeretse yuko utankeneye, nanje ndakwereka yuko nshobora kubaho ntagufise. Jewe ndi muri babandi unyeretse yuko utankunda, nanje ndakwereka yuko ntari nkenera urukundo rwawe kugira ngo mbeho. Jewe ndi muri bandi bizera yuko ushobora kwibwira yuko nshize kure yawe, ahubwo ugasanga unyegereje hafi y'abantu banje, kuko mw'isi ntawe wankwa na bose kandi ntawe ukundwa na bose. Juifu si kubera yuko tudafise urukundo, si uko tudashaka gukunda, si uko twishima, ariko icyo turiko turakora turiko turinda imitima yacu, kuko ivyatubaye ko muri kahise turazi aho vyatugejeje. Juifu ikintu maze kubona aha mw'isi nuko wizereye mu rukundo birangira ubabaye kabisa, kuko kuruko ngaha mw'isi bagoye. Kiretse ngira ngo urukundo rw'Imana, sino uvuze ngo ngumba ngo wizere urukundo asample bisa mwino minsi mw'iki gihe y'abantu urategura kurira, urategura Yesu umiye kwihanagura mu maso, urategura n'umutima.